Busog na naman ang mga hitter ko. Ayoko na sa market eh. Greg. Blue. Pinakababusugin ko dito, Joker. Okay, ito pala maganda weapon eh. Tapos yung weapon. Ang laki ng aura sa kanya. Mas malaki to. Kay Eres. Uy, Kay Eres, ang laki ng aura. Uy. 6 Patingin cm. ako kaya. Pasok. 6 a.m. 7 ka na sunod nun, di ba? 6 cm. Ganun kalaki kay Mark. Grabe ka naman. Clear mid. Boss, ang bilis mo. Tangin naman. Bilis ah. Pawala ko mid yan. Ah, boss, potion na. Hawak market. Elbow. Ay, GM ako pre. Ako una nakapatay pre. Wala, gago namatay ako. Lagi kasi lumabas. Mga yawa. Tinula ko palabas ng J, no? Hello. Makinig ah. Makakapal yung Phoenix ha. Magandang wave para kain lahat. Makakapal ang Phoenix. Magandang wave. Wait lang para kain lahat. Load lang ba? Kaya lang agad mga pala. Load lang base, boss. Load lang base. Wait lang. Yan nyo lang. Wala pa naman susukan. Ako na ni Alay nag-portal red, oh. Red. Babagad bahay, boss. Bahay. Babahay, pre. Bahay. Bigot ha. Makapal dito bahay ha. Tsaka bigot ha. Okay, kuha, pre. Tapal, boss. Tapal. O, tingin tayo likod, pre. Tingin likod. Bahay. Balik bahay, boss. O, meron pa midfoot. Epen. Right down po. Epen. Galing lohay, boss. Galing lohay, pre. Lohay pa. Lohay, through. Right. Kaya parod. Tubos sa road. Epen road. Kalawa. Push kalawa. Epen road. Left na lang, boss. Left side na lang. Ganyan, natapalang pa. Legion na lang to. Legion. Talala pa. Road. Road side pa. Pagi kaya pa. Ubusin. Kaya pa. Kartas na lang. Sarap yung kartas. Kartas po. Para. Road. Okay, base. Base po. Okay, base na. Yeah, recover na po base. Kuya, klase pa rin doon ah. Sabi lang pag okay na. Hold lang po base. Apex, nagbahay ah. Bumaba. Okay na kayo? Kuya, sir. Green, boss. Green. Tara, low ramp. Bale, dito lang. Walang po push, pre. Thermal tayo. Thermal. Okay, diretso tayo. Pre, galing din. Angat. Sigot natin par. Angat, boss. Angat. Push na. Kanan na lang, boss. Kanan. Putang na mo. Unleash. Base. Ay, Base. Nakikita yung camper sa Okay, akin. base. Hold lang mo, base. Sabi lang pag okay na. Ano ba pag drop. Ramp lang. Okay na. Tara, green. Tara, going TN, boss. Flashing ulit taas, pre. Go na. Ito, tol, TN. Lubak, butas, makapal. Okay, pakil. Lata. TN. Angat. First target, angat. O, pakano ng pre-fence. O, tingin likod midpoint. Tingin po, galing thermal. Balik kayo ang thermal. Balik thermal. Likod. Balik galing thermal. Balik likod nyo. Balik talang galingan. Likod. Okay, base. Base. Okay, base po. Ano po yan? Okay, base ang. Sabi lang pag okay na. Okay na. Okay. Pa-double time ako dyan sa party ng puki ko ha. Tara, green. Lubak. Low track muna, boss. Kanan, low track. Low track muna mga boss. Low track. Low track. Low track po muna. Low track. O, tingin tayo likod lubak, pre. Lubak. Ito, billboard, pre. Unleash. Tapos tayo unleash, pre. Tapos unleash. Billboard. Push your grass, pre. Push grass. Push. Abandon na. Billboard, pre. Billboard, pre. O, lubak. Harap. Lubak. Kanan. Lubak. Right. Okay, base. Okay, base po. Okay, base. Okay, base sama. Hold lang base. Base ang pre, base. Pinang. Yung disaster. Okay na kayo? Okay na yan. Ang buti yung pirata. Red. Kaya bababahay, boss. Bababa. Rekta baba, boss. Rekta baba. Baba lahat, tol. Baba. O, tapal likod. Balik tayo, pre. Balik. Baba ulit, tol. Baba. Tapal ligon na. O, balik na. Tapal na. Angat. Juju, likod Push tayo, mo. pre. Push. Basag nyo. Okay. Push. Nagnangat na kayo. Kuya Tom, nasa likod ah. Papasok ka. Para.
Pasi. Okay, galing pa Tore. Okay, base. Gusto ni Carl. Oh, base. Okay, base lang, base. Hold lang, base Yun lang lang. ginagawa nun eh. Okay, base lang, sabi ng pag okay na. Hold lang, base. Drop lang. Okay na. Hira. Doon pa rin ko yan. Yan bahay. Green. Thermal boss, thermal crashing, boss. Thermal crashing, mga boss. Thermal crashing. Pakaligid, lawa, sa gilid, lawa na, lalayo, lawa, burst mo na lawa. Angels likod, ah. Tingin na likod, balik na likod, billboard, pre, balik po tayo, likod pa, billboard, balik pa, pag kaya pa, billboard, grass, pa, okay, base. Partner rin ako madisyato si Pawan. Okay, base naman. Dashing pa rin, Gracia. Lang base, sabi lang pag okay na kaya. Okay na. Okay na yan. Wait lang pa. 10 seconds ko, eh. Pa rin klase. Tara, green. Lubak muna tayo, pre. Lempi. Makinig muna sa akin. Lempi muna, boss. Lempi. O, pasok butas pa thermal. Thermal, pre. Pasok butas pa thermal. Tulak pa thermal, pre. Tulak pa thermal. O, tingin na likod. Balik na. Lubak butas. Balik na po. Balik po, lubak butas. Balik, boss. Balik. Push na. Bandi na. Sagad na. Lata na lang, boss. Lata. Palata lang, pre. Palata. Kanan nyo, palata. Okay, basag palata. Right side. Pwede mag-green. Green. Midpoint galing nurse. Ako ni Bata. Likod, lubak tayo. Lubak, pre. Lubak. Kaliwa po, kaliwa na lang, boss. Kaliwa. Paterma side. Yuka, wag makipag 1v1. Tapal, pre. Tapal. Kaliwa, paterma side ka lang, boss. Terma side po, paterma side. Push. Kaya pa. Push. Pwede push. TN. Harap. TN side. Pwede umikot yan, Leng. Ang makapal dyan, lubak, pre. Pwede umikot yan. Ay, may loempi nyo. Lempi. May unleash nyo. Hindi ko matutukan yung isa na yan. Basta Okay, turtles base, doon. Okay, base na mo, base. Hold lang, base. Recover lang po. Hold lang, base. Sabi pag okay na. Wait lang po, hold lang, base. Okay na. Okay. Sa green. Lubak tayo, boss. Lubak, lempi. Abante lempi. Sagad lempi. Sagad muna lempi. Sagad lempi. Tingin tayo lubak. Balik tayo lubak. Legion. Bigyan nyo na isa to, pre. Okay, balik, pre. Balik, push lubak. Kakain na, ha? Tichi. Okay, PR. Sorry, PR pala. Kakain pa ha. Yan ay Kakain isip ko. sana. Pala naman mo, ha. Naubos Ayaw na naman yun, ha. Boss yan, boss yung harap. Okay, base na. Sabi na magkakain na kaya. Okay, hold lang, base. Okay, base na. Recover lang. Okay, wait lang, space din nila pa. Okay na lahat, kompleto na. Yeah. Okay na. Atra, green. Low track, boss. Makinig sa akin. Lower track, pre. Lower track, please. Lower track, pre. Lower track, ready legion, ha. Okay, lower track lang. Taxi tayo, taxi. Taxi, boss, taxi. Sige, pasok, taxi. Sige, pasok. Paway pagad tichi, mga pre. Okay, tulak po. Abante. Kaliwa. Balik na, thermal, pre. Running back, thermal. Thermal crashing. Diretso patin, boss. Angat natin, tol. Angat natin. Push. Sakit po tin, mga boss. Sagad Galing tin. lawa. Sagad tin. Lawa. Lawa lang, boss. Tunikod lawa. Tingin kaliwa, lawa side. Lawa. Okay, base. Okay, base. Portal lang Legion J ha. Yan na mabisa lang, base. Sabi ng pag okay na. Saan ba mortal? Green. Ano lang, Pamihit niya. patore lang. Hold lang po, base, pre. Hold lang. Ay, mali. Sa'yo pala. Hold lang, base, pre. Hold lang, pre. Hold lang. Bilis nila nandito. Wait lang, boss, ha. Tisang muna. Ito si Badas. Wait lang, pre. Hold lang po, boss, ha. Hold lang. Very good. Hold lang. Si Panta sa 7 na. sandwich. Pwede na rin. Kakain ko. Sabayan mo kita, kaya? 50, 60, 70.
Tore. Boss, recover. Pre, mahaba. Magadep pa. 20 seconds. Walang lalayo, boss. Walang maglalayo. Mag-iiko lahat yan. Pre. Dito lang. Will lang. Shaman na will. Wala akong makita naghihila. Will lang, boss. Will lang. Pag may nakita kayong e-collar, kill nyo natin. Boss, e-collar tong pre. E-collar yan, pre. Pakalagad ako. Likod. Tapa lang, pre. Sige, pre-hit pa kay boss. 10 seconds. Tapal, pre. Hit, pre-hit, boss. Pre-hit sa gitna. Okay, base. Ang ina mo, i-eco lahat sila. Gago, i-eco lahat kalaban. Okay, base. Pag ganun ata, kuya, yung mga setter, nasa... Okay na kayo, okay na. Sabi pag okay na. Okay na yan. Tara, green. Tara, lower track. Ay, low MP na, boss. Low MP. Bilis, susunod yan. Low MP. Boss. Low MP, bogad. Bilis, low MP. Tawa. Okay, Epen. Cartels, Eto, kuya. kalawa. Epen. Push, Epen. Kunin nyo kalawa, boss. Epen. Sagad, Epen, boss. Sagad na. Tulak na, boss. Tulak na. Abante na. Pasag na. Disaster na lang po. Likod. Galing MP base. Likod disaster. Galing MP base. Balik likod nyo. Pinanggalingan. Balik. Galo MP pa. Okay, base. Hindi naman sa edad. Okay, base naman. Pakad lang. Recover lang. Sabi lang pag okay ng mga basta. Okay na. Tara, green. Tara, low MP, boss. Low back agad, bilis bago tayo malikuran. Wipe natin agad. Low MP, boss. Low MP, wala nang kakaliwa sa butas. Low MP agad, mga pre. Low MP agad, sagad low MP, bago malikuran. Sagad, push. Naman, will. Going Epen. Bilisan nyo, going Epen. Bilis, going Epen. Ubos, Epen pa, boss. Marami Epen, hawak na. Patayin mo na, ter. Pakil neto, pakil mangos eh. Kalang pa, grass pa. O, likod, may Epen. Likod na po, Epen. Balik pinanggalingan. Epen po, pinanggalingan. Okay. Hosting Legions, no? Sarap naman. Sorry. Laging push na, boss. Di nyo na kailangan abangan yung likod. Huwag yung abangan na. Laging may likod sa atin, pre. Gawad lang base. Abang tayo agad. Okay na. Tara, red. Babagad, bahay. Bilis. Bilis, low MP agad. Low MP na, mga boss. Low MP na, boss. Low MP na. Yan, meron likod ah. Epen, balik. Epen. Galing hydro, balik. Narang. Balik, Epen. Epen, boss. Epen. Will. Epen, reso. Reso, recover. Bilis. Recover. Dikit na party. Resity. Okay na, tara, low MP na. Flashing levy, boss. Push. Sakit po, hanggang tiin, pre. Tawid tiin, boss. Tawid tiin. Kuha na lang, hawak na lang. Paka na lang, pre. Likod na, tiin. Balik tiin. Tiin. Tawid na, boss. Pasok na tiin. Pasok tiin. Hawak na to. Pasok tiin. O, likod. Tingin likod. Low MP. Nakatak pa likod, low MP. Tingin likod, low MP. Balik. Okay, base. Base. Kaya harapan ko, kuya. Sayang. Load lang mo, base. Recover lang. Sabi na, pag okay na. Sabi, pag flood lang, pag okay na to, pe, ah. Sino yan? Server X, kuya, pati yan, Red. Okay, dito lang, boss. Dito lang. O, 30 road, boss. 30 road. Going Epen. 30 road going Epen. Babagad, boss. Huwag na bypass. Babagad, tol. Babaan agad, tol. Babaan hanggang Epen, tol. Push po hanggang Epen, tol. Pagkain na lang yan. Pepen po. Baba Epen, tol. Epen lang. O, balik 30. Meron pa 30. Balik. Balik 30, boss. Ito ilalim manggano. Pakil, pre. Ilalim manggano. Boss, ilalim manggan. Pakil. Pakil, boss. Pakil po. Okay na, okay. 30, boss. 30. 30. Balik 30. Slide. Kaya baba na pa Epen, tol. Baba na pa Epen. Nakatakat na yan, ha? Baba na, boss. Baba na po. Bilisan nyo, malilikuran tayo. Baba na. Tulala na. Baba na po, big bot. Dito po sa mga friends. Sagad Epen. Push Epen. Get tulak pa ba, boss? Tulak ka ba? Bilis, baba. Yung lara na lang yan, pre. Bilis, baba, boss. DB nyo, hoy. DB nyo. Baba na. Big bot. Makinig, big bot. Huwag lang bumalik ng 30. Big bot, boss. Big bot. Baba na kay big bot, pre. Baba na, big bot. Big bot. Bilis, reba. Okay na. O, tara, lempi, boss. Lempi po.
TN boss, TN tayo. Clashing ata thermal. Tara gawing TN pre. Thermal boss, thermal. Abang thermal boss, okay, push thermal tol, push thermal. Sagad taxi. Push po, taxi. Okay, buka, spread out. In gunner first target lang ah. Okay, sagad po, hanggang taxi pre. Diretso. Bon. Taxi mismo. Lawa. Balik ko daw lawa, balik. Pushing Tapal tayo gate. Tapal gate, boss. Tapal gate. Balik, tapal gate, pasag pa. Balik, tapal gate. Ubus pa, gate. Gate pa rin po. Lapit po, gate. Yeah, Pre, gate. Push na lang pare. Unleash pa. Defense pa pumasok. Unleash pa, ginatatabalan pa pre. Tuloy, guild ang billing. Parang pa, pwede pa mag-green. Tara, kita taxi. Tara, taxi. Huwag niyo sundan Legion. Taxi tayo. Huwag niyo sundan Legion. Taxi po. Makapal taxi, boss. Sige, push. Tulak agad, boss. DB ko na. Labante. Ubus to. Sige, sagad, taxi. O, tingin na likod, pinanggalingan. Grass. Likod na po, grass na lang. Ubus na namin. Tayo na yan. Latak na lang. Sige, o, likod pa. Lawa. Likod, lawa. Balik. Likod. Okay, base. Sayang, ang ganda ng chacha ni Alain doon. Okay, base po. Hirap lang mo, base. Base ang sabi lang pag okay na. Gian tayo na base. Nanood lang si Kuya Lane. Sabi lang pag okay na. Flag lang gig. Okay, pag okay na. Hindi na yan. Midpoint doon ah. Kuya, clashing pa rin doon ah. Clashing pa rin sa loob. Sila. Hold lang. Tara, green. Low track tayo, boss. Low track. Ito muna, lempi, boss. Lempi muna, boss. Lempi muna to. Push agad. Tulak agad. Huwag niyong babaran yung lubak. Lempi to, low wipe agad. Kaliwa. Butas. O, likod. Low track. Likod, pre. Low track. Likod nyo, galing low track. Likod po, galing low track. Balik po, likod, galing low track. Galing low track. Ikalawa, bakit po, tangan na mo. Lempi. Balik. Lempi pa. Okay, base. Bibis progress. Okay, base po. Okay, base namin. Yeah, base ang sabi lang pag okay na mga boss, recover lang mga base, hold lang po. Okay na lahat? Yeah. Tara, red. Okay Bahay, clashing big bot, babagad, please, clashing big bot muna tol. Big bot muna bago mag-MP. Okay, tulak, okay, pakil. O, tapat tol, 30 na tapalan na to. O, tara, lempi na. Tara, lempi na, boss, lempi. Running boss po, lempi, receipt sa mga namatay. Lubak, kaya diretso lubak, boss, lubak. Lubak, low track. Nakaporta lang dito. Low track, pre. Makalit sa akin, low track. Galing track. DB na yan. Track. Kuha ka na. Tingin likod lubak. Balik lubak, pre. Tingin likod lubak. Balik pre, naawat namin likod, boss. Naawat likod, balik. Lubak. Lubak pa, balik po likod lubak. Lubak pa. Kaliwa na lang. Sayang. Low track mismo. Kanan na lang. Right. Okay. Nag-sure. Tangina mo, ba't ka buwaba? Gago. Ganda ng pwesto sa sure eh. Kaya ka. Ang hirap ang camera doon. Sabi lang mag okay na. Okay na? Okay na. Okay na kami. Green. Low track muna tayo, boss. Low track. Makinig muna, low track, pre. Okay, low track lang. Pakay mo na tundar, pre. Low track lang po, lower track. Lower track Meron pa. sa taxi ah. Tara, taxi, clashing, taxi. Clashing, pasok agad, tol. Pasok agad, boss. Pasok agad, tol. Pasok agad, boss. Pasok agad. Isagad po, hanggang taxi cross, hanggang thermal. Lawagit, makapal, pre. Lawagit, makapal. Tulak po, lawagit. Para. Lawagit po. Midpoint. Nabani pa, tapal pa, gate. Gate pa rin po, gate pa, harap pa sa gate. Harap nyo, gate. Gate po, kaliwa pa, left side nyo. Okay, base. Base po. Para map lang base. Base. Sabi lang mag-okay na. Hold lang mo base. Okay na. Tara, green. Taxi agad, pre. Taxi. Pasok taxi, boss. Taxi ngayon na. Taxi agad. Sagad muna sa dulo, pre. Sagad sa dulo, pre. Sagad pa sa dulo, pre. Okay, pakalagad ako midpoint, pre. Pakalagad midpoint. O, tingin likod. Unleash siya, kaligyan, pre. Tingin likod. Balik. Balik pinanggalingan, pre. Balik pinanggalingan. Balik po, likod pinanggalingan. Balik pa. Okay, base. Wow, naka-wipe yung Legion. First time. Yeah, dapat lang mo base. Sabi lang pag okay na to lang. Hold lang base. Midpoint lang ah. Okay. Okay, wait lang. Hold lang base. No time tayo. Nasaan sila? Hold lang. Okay, base lang pre. Mamaya tayo pa.
Hold lang, base, hold lang, base, hold lang. 30 seconds tayo pasok po. Okay, wait lang po, base ang pre-base. Hold lang po, hold lang po, hold lang po. 7 ah. Hold lang, pre, ready nyo na BA, tol, ready nyo na BA, ready nyo na BA. BA. Ready nyo na BA, pre. Relaxan po, relaxan po. Huwag sino itong piyo. Tablo ako, Isaac, tablo ako, Isaac. Okay. Hold lang po, tol, ah. Okay, papapatay ang mga yan, makakita ka. Okay, makapatay pa, sa repapatay agad, ah. Okay, Mark. Dito. Lang skill. Okay, hold lang po, pre, hold lang, hold. Hinabol na ako. Ended you. Resurrect. 7, ready nyo ha. 29, 30, 40. 50. Tara, tore, boss, tore. Okay, base, base. Okay, base po. Pag-recover lang, base, recover. Okay, base lang, base. Sabi pag okay na kayo, ah. Okay na? Okay. Tara, red, babagad, bahay, pre, bahay, boss, bahay. Kasi doon. Bahay. Boy, Total, boy. makat Boy, yung boy. 30, makat yung epen. Push agad hydro. 30, tapal 30, may 30, pre, 30, boss, 30, boss, 30 po, ginatapalan pa 30. Bahay, likod, bahay. Likod, bahay. Okay, base. Okay, base po. Hold lang mo, base, sabi lang pag okay na. Kaya. Let's go. Hold lang, base. Harap lang po. Okay na. Tara. Red. Bababahay, pre, bahay agad. Bilis na nyo, malilikuran na naman kayo to. Bababahay. Okay, bahay. Palo hydro. Tawid agad hydro. Tawid na agad, boss. Tawid na agad. Sige, tawid na agad, tol. O, tapal na likod, depen. Tukot pa, epen, likod. Likod na lang. Kaya pa yung likod. Okay, base. Okay, base po. May bagyo ako. Okay, base po. Recover base. Hold lang mo, base. Sabi lang pag okay na ito, hold lang base. 3 seconds. Sabi lang pag okay. Okay na kayo? Okay. Red. Babahay, pre, bahay po. Bahay lang, tol. Pagbaba lang po big bot, ah. Pagbaba lang big bot. Control hydro. Okay, bante hydro, boss. Okay, push agad generator. Sagad tayo generator, boss. Sagad generator. Nandiyan ako yan, ha? Generator, boss. Sagad generator. Legions pa, Legions. Tawid. Sagad enen. Road, push road, boss. Push road. Enen. Basag na, boss. Basag na ng diretso. Push. Alis pa. Reso. Balik tayo hydro. Bypass generator. Pre, naawat. Bypass gen. Kaliwa. Enen pa. Unleash kaliwa. Enen. Okay, base. Okay, base po. Base lang po. Recover lang mo, base lang mga tol, ah. Na-blue yung Legion. Legion sa Rampa miss lang, boss. Okay na. Okay na. Tara, blue. Oval agad, pre. Oval muna. O, tara, balik na po, C5 na, boss. C5 na, pre. C5, ubos C5, pre. C5. Tapos Q gate naman. Kaliwa, Q gate, pre. Q gate po, bilis. Pasok agad, Q gate, pre. Pasok agad. Q gate, pre. Pasok na rito. Pasok na. Pasok po, Q gate, tol. Break C5, boss. Balik C5. Sige, balik C5 muna. O, balik tayo Q gate, tapal likod Q gate, pre. Likod Q gate po, likod. Balik po, likod nyo. Balik pa ng galingan. Okay, base. Tol, wag na kayo bumababad ng C5 pag Q gate. Masyado kayong gigil sa pula, wala kayo papatay lalo, pre. Maganay ka man para makakill kayo. Wala mo, base. Dapat pa kayo C5, eh. Okay na. Tara. Seconds lang. Okay, tayo pag okay na. Andun pa rin ha. Okay na. Nakaportal lang naman. Blue. Kawawa na obal, pre. Obal. Makinig, obal. Obal muna, pre. Ito muna mga niwas obal, pre. Pakil muna itong mga niwas obal. Pakil, post. Pakil. Likod na. Balik C5. Yung C5 na, boss. C5 na. Bandi na C5, pre. Bandi na C5. Tol, bandi na C5. Yung C5 po. Bagangat C4 road. Hanggang bangante, pre. Hanggang bukana, tol. Hanggang bukana. Pakil. Kaliwa pa. Grass pa. Kaliwa, boss. Left side nyo. Likod pa. QC gate. Likod po, QC gate. Likod ng QC gate. Balik, QC gate. Balik, likod. Okay, base.
base po. Ganun na lang kaya gawin ko. Okay, base naman, base naman. Okay, recover lang base. Hold lang, hold lang, hold lang. Ah, sige. Pag ganun lang. Okay, Okay na kami. Recover lang. Sabi pag okay na mga boss, ha? Okay na. Okay na. Tara, blue, oval lahat, oval pre, labas lahat ng oval ha. All team labas oval, labas agad oval pre. Oval, May butas ko, ya. galing bypass. Tulala na. Galing bypass, nawat, galing bypass, pakil. Galing bypass, pakil ko, galing bypass pre. Galing bypass. Babay nyo to, list side. Wala na, balik oval. Oval lang pre, oval lang ha. Oval lang po. O, trapa nung kayo, boss. Ito, C5, boss. C5. Labas tayo C4 road. Labas C4, boss. Labas. C4 road po, C4 to. Yung paint sa gilid nila. Yan, C4 grass, pre. C4 grass. Grass ang pre, grass ang. Babata yung generator. Bato, generator, tol. Harap generator, pre. Harap. Harap. Bangin na lang, boss. Basag na. Bangin. Bangin na lang, boss. Bangin. Tulak. Kaya kanan pa, bangin. Right. Bangin, right. Hindi kaya pa. Bangin pa rin. Okay, base. Yeah, base pa. Tuon ka ng meal. Hold lang mo, base. Base. Sabi lang mag-okay na. Sa face cam lang ha. Yeah, harap lang mo, base. Okay na. Base. Tope. O, tara, blue. Baba, oval, pre. Oval muna, makinig sa akin, tol. Oval. Oval po, track yung sa gate na panok, go na panok, galaw, panok, boss, panok, pasok agad, pasampayan, pre, bilis, pasampayan, bago malikuran, pasampayan, sampayan agad, guys, sampayan, pre, sampayan, push, dulo, sagad dulo, boss, Pilyo pa. hawak na dulo, pilyo pa, likod building, okay, base, base pa, base. Ilo mo, Jones. Ang ganda. Ganda nun. Okay na. Hold lang mo, base, base. Ang sabi lang mag-okay na, hold lang mo, base, pero hold lang base. Base, ang papulang. Yung mga Okay na, posig, 40 lang training mga kasi boss, ako. dikit lang ha. Okay na. Tra, blue, PLD tayo, pre, PLDT. Balik, C5, pre, break C5, baba tayo, oval, pre, oval. Oval, boss, oval. Ilalim tayo ng PLDT, bilis, ilalim ng PLDT, angat na, andito na lahat, pre, pakil na. Push up, okay, hanggang sampahan butas. O, likod, QC gate, balik QC gate, Legion lang to, Legion lang to, pre, balik, boss, balik, likod, sampahan pa, tol. Boss, may sampahan pa. Pakil pa, sampahan. O, likod, PLDT, ay, butas, sampahan, lapit, butas, sampahan. Lapit. O, baba tayo, PLDT, pre, baba rito, bilis, babagad, tol, babagad dito, baba PLDT, ilalim ng PLDT, ilalim, makinig. Ilalim. O, walang lalabas ang oval, walang lalabas. Yes nga, kuya. Walang lalabas. Wait lang po, ah. Walang lalabas, boss. Diyan lang po. Okay, wait lang, boss. Huwag lang, ah. O, tama, kaso tayo panok. O, G1, boss, G1. Likod building ya. Likod building daw, pre. Sampayan, boss. Sampayan ito, tol. Sampayan, boss. Sampayan, boss. Sampayan. Dito lang, sampayan, pre. Sampayan. Tingin na likod. Tapalikod, pre. Balik, likod. Likod po, balik tayo, likod, pre. Balik, likod. Likod. Sige, kaya pa. Basag pa. Serbreaks po. Okay, base. Okay, base pa. Serap na po, base. Okay, base. Sabi lang pag okay na. Okay namin. Patra, blue. Oval po, oval muna, oval pa muna lahat ha. Oval. Okay, oval, pre, oval. Oval lang, boss, oval lang. Disaster, Oval ready. lang, ready. Disaster, likod, pinanggaling ka na. Out, balik tayo, pre. Balik likod, sabay niyo pa Legion. Balik likod, sabay pa Legion, pre. Push pa C5, tulak pa C5, pre. Tulak pa C5, boss. Kasi kaya pa, oval gitna na lang. Gitna, pre, gitna. Kaya pa dyan, pre, kaya pa, base na. Base na. Okay, base. Okay, base po. Ano, i-turtle wag yung gunner pa first target ako. Okay na. Hirap lang para.
Okay na yan. Sabi lang pag okay na. Tingnan nyo lang yung skill nyo. Matias kuya, matias. Blue. To C4 gas, tawid agad tayo. C4 gas, pre, tawid. C4 gas, tol. C4 gas, cashing dito. C4 gas, ha. C4 gas, pre, cashing. Tawid agad, boss. Tawid. Tulak agad, bangin, pre. Bangin, pakala ko, bangin. Katabi mo yung Jo. Okay, pakil. Labas ng G1. Sige, makinig mo na. Labas ng G1. Tulak po, labas ng G1. Push. Labas po ng G1. Abante. Labas ng G1. Diretso, boss. Diretso. Okay, base. Nagkagulat kami, please. Alawa ko siyang will dito, pre. Kaya yung mga shaman tol, mas importante will sa inyo, mga boss. Kasi Bulin yung natin mga isa, sir. Kaya. mga score nyo. Okay, basean to lang, basean. Hold lang, base na ready BA. Ready BA. Saan kaya? Hold lang mo, base. Basean mo. 7 F7. Nasa death bands din guys. Basean nga. 20, 30, Kumakita ka rin. 50, 60, 70. Tara, tore, boss. Tore. Okay, base. Hold lang, base. Okay na kayo? Tara, blue. Okay, babaga, double to, obal, pa solar, boss. Obal pa solar. Giles na kami, alis na. Besi po, tara gawing mid, pre, tara pamid, boss, pamid, go mid, pasok mid, boss. Mid na, diretso mid, boss. Okay, base. Uwag ka? Bago, sakto. Okay, base. Okay, base. Katapat natin yan eh. Hold lang mo, base, hold lang. Okay na kami. Tara, blue. Obal muna, boss, obal, wag yung sundan, obal, may susunod yan. Obal muna, obal, tol. Obal po, boss, obal. LDT sila. LDT ah. O, PLDT pre, tapal PLDT pre, butas PLDT, push yun na, pasukan niya pre, yung RS pre, huwag ka pasaway pre. Eh, tulak, pakil pre, pakil. Lalim PLDT, pakil, lalim PLDT boss ha. Lalim lang, rebap. Okay na, tara, panok tayo boss, panok. Okay, diretso tayo G1. Ayun kuya, ayun. Ababa tayo C4, going in. C4 po, try in, wave po, try in. Ibaba in, pa dyan, diretso dyan, buka, spread out. Push po hanggang low hydro, kanan agad, right lat, all team right, low hydro. Kaliwa tayo, bato. Oro tayo pre, bato. Angat tayo, bato. O, tara, pa 30 road, kanan na, pa 30 road. Get diretso, mga lilikuran yung midpoint. Push, hanggang ilalim manggaan. Push po, first target po, get diretso. Huwag yung iwanan yung camera. First target lagi, kayo magpapatay dyan ha. Kaya pakil boss, pakil, sagad, dulo boss, dulo na lang boss, dulo, ilalim manggaan na lang. Ilalim manggaan, tol. Ilalim, diretso. Ilalim na lang boss, ilalim kaya pa, po boss. O, likod, 30 road na lang boss, 30 road boss. 30 road pre, 30 road. Portal midpoint ah. Likod pa, Legion, tapalikod grass, pre, tapalikod grass, pre, balik pre, tapalikod grass. Tapos palikod, ilalim manggaan, ilalim boss, ilalim po. Kaya pa. O, tara, balik. Portal sa bangan, pre, red. Iubos ni Sasser, di kaya malilikuran namin, harap. O, 30 road, harap na nga, first target lang muna, para di kalat, pre. First target lang muna. Ako rin sa First target lang. In gunner, first target lang po, di nyo kailangan bumaon. First target lang, pakil. Papasibas na lang, pre, papasibas banda, tol. Pasibas banda na lang, tol. Pasibas banda. Ipaubos. Paubos. O, likod, galing bangin. Balik likod, galing bangin. Sige, nawat pa, boss. Nawat. Bangin. Ito, hawak ko grass, pre. Grass. Hawak ko grass. Okay, base. Okay, base mo. Din gunner, tol. Iwan niya. Wag yung bibitawan mga boss. Pati shaman. Disaster na, nandito na rin. Na naman, pre. Nakikita ko na naman kayo ng scorking. Hirap lang base. Okay, base. Sabi na mag-okay na kayo. Yung hindi mo nagpapakatol, na. Tara, red. Manggaan mo na, boss. Labas sa G1 MP Road. Lalabas mo ng G1 MP Road, ha. Okay, diretso, boss. Tulagad, boss, pre. O, kaliwa, pa-30. Push tayo ka, pa-30. Tulak, pa-30. Buka. Sagad, pre. Kaya nyo i-wipe lahat yan, pre. Okay, tulak. Abante na, boss. Baon na. Bangin. Kaliwa, ilalim na lang po manggaan. Heater. Tisam, pre. At konti heater. Okay, pakil. O, tapal pa Legion, pre. Dito na tayo, grasang. O, angat manggaan, pre. Manggaan clashing.
manggaan crashing. Pakil pre, pakil ang dami nyo. Huwag kayo lumayo ang passing. Dito lang lalim ng manggaan. Lalim ng manggaan pre, lalim manggaan. O, listen lang yung pre, tsaka unleash. Unleash na lang yung boss, unleash pa. Unleash pa. Pwede pa mag-red pre, pwede pa mag-red. Konti na lang to, ha? Red po. Ubos ay red pre, ubos red. Please. Against na lang mga to. Red. Tanda ko po, Red po. Pakil mga boss, pakil po. Oh, G1 Emperor, bilis. G1 Emperor clashing. G1 Emperor, makinip. G1 Emperor. Abante. G1 Emperor. Push po. G1 Emperor, abante. Sagad G1 Emperor, abante. G1 Emperor po, push. G1 Emperor, diretso po. Okay, base. Hinahabol ko. Base. Okay, base pa. Hinabol akong gumbasin. Hirap na base. Sino yan? Base. Ang kulog. Sabi pag okay na kaya, hold lang base pa. Tara Okay kayo. na. Okay niya. Abiyan nga pa. Red. Pasi pre, clashing pre. Tulak mo na pasi. Yan yung Cerbrex. Tulak pasi pre. Incanner tsaka wheel pre. Galaw kayo. Gawin lang ng wheel pre hanggang di makagalaw. Kahit may ipit, kahit may iwang kayo. Basta wheel nyo lang pre. Diretso lang wheel. Diretso tubo. Sagad sa kanan tubo. Sagad kanan tubo. Right. Galing kulungan. Right. Okay, base. Medyo naglabasan. Akalat po ng mga wheel. Habulan tayo tol ha. Kailangan mag-top 2 pre. Para mas malaki score. Hold lang base. Recover lang. Base lang. Will muna. Okay na. Okay niya. Red. Manggaan boss. Labas sa G1 Emperor. Bilis sa labas G1 Emperor to pasibas ha. O trawa pasibas na. Pasibas push. Akana tayo pre. Pasi mismo. Galing tubo pasi mismo tol. Galing tubo. Pasi mismo galing tubo. Okay, push pa. Pasi mismo galing tubo tol. Okay, tulak. Abante na. Tubo na lang. Kulungan. Sige, sagad kulungan side. Sagad ko kaliwa na lang po. Pabato. Kaliwa na lang pabato. Kaliwa pabato. Left side pabato. Left. Okay, base. Base. Hold lang mo base pre. Base. Sabi lang pag okay na. Recover lang ha. Hold lang base pre. Okay na ha. Yeah. Red. Tra, pasi. Balik mo na portalan. Balik portalan. O, angat na pasi, pre. Go na. Kuna midpen, pre. Angat na pasi. Ingunner, wag niyang bibitawan. Ingunner, pre. Pakilakaw. Gito ko, tol. Pakilakaw. May push na. Alawa na pa. Papasi na ng boss. Pasi. Tulak pa, pasi, pre. Tulak pa, Toro side na lang, boss. Toro side na lang po. Kaya pakil na po. Pakil. O, likod. Galing ilalim, pre. Galing manggan, boss. Basag pa. Road. G1 Emperor. Emperor. Okay, base. Wala akong skin. Okay, base po. Hold lang base ha. Cover lang mga boss. Okay, base. Cover lang po. Wait lang iba. Base lang po. Rampemis lang. Pilyo na lang natira. Papasi sila. Hold lang. Manggahan pala Okay pilyo. na kayo? Clashing sila. Red. Baka muna bahay. Makinig sa akin. Bahay. Bilis. Bahay. Bababahay, pre. Bababahay, tol. Bababahay, ha. O, tara. Balik tayo, pre. Balik. Ito, balik. Bundok, pre. Angat. Iangat, Sagad boss. na kayo. Angat. Sagad na kami. Paano na, pre? Hanggang ilalim manggaan. Push. Hanggang ilalim manggaan. O, papasi. Makapal pasi. O, tapos kanan naman. Manggaan, tol. Kanan manggaan. Uy, kurba kanan na. Manggaan. Angat. Bilis. Angat na, tol. G1 Emperor po. Angat po. G1 Emperor, boss. Angat po. Angat po. G1 Emperor, mga boss. G1 Emperor. Please. G1 Emperor. Pasok G1, mga boss. Pasok G1. Hawak na G1. Hawak na G1, pre. Okay, pakil po, boss. Pakil po. Balik tayo manggaan, tol. Balik manggaan, boss. Balik manggaan. Panala kami, manggaan kami, ha. Manggaan. Balik tayo G1 Emperor, ha. Tinatapat kay G1 Emperor. Balik. Kinakawat ko paling, nawat ko. Okay,
boss, pakil. Lo, trag G1 MP road, push nyo, pasag na sa amin. Abante na, tulak pag G1 MP road, mga boss. G1 MP road pa, push. Tulak, boss, tulak. G1 MP road, oh. Yan sa Pare, pinanggalingan. Yun, sa- tapalikod, manggaan, boss, tapalikod, pre. Naawat. Unleash pa. I-pray pa, tol, unleash pa. Fight rates pa. Ubos. Tulak nyo manggaan, abante manggaan, boss, abante. Wait, PR na lang yan. Balik sa red, balik sa puging na yung ginagawa nyo sa hydro, eh. Balik sa red. Balik sa red, suwan dito, su. Pakil, pre, manggaan. Manggaan agad. Pag iwan na yung perod, manggaan pag iwan na yung perod. Makinig, angat. Pagkita lang, boss, gate. Gago kayong ginagawa nyo dun sa hydro, su. Base. Kumalabas pa kayo ng base. Hindi kayo bumakap sa amin. Mabisa po. Ano nag-miss? Recover lang po. Makinig kayo, boss. Sa Phoenix, nasa Manggaan. Hindi kami maglalaro ng isip ng slot sa guild, pre. Hirap lang po, rebap lang, Guys, nasa mid pre, Hirap. Hindi pa rin sila dun niya. Tara, red. Babagad, bahay, ignore na yan. Bahay. Yeah, lempi tayo, boss, lempi. Likod niya, taparin niya ang pre, yung Rayo. Pataparin niyo, likod niya, angat tayo, PR, angat mo na, bilis angat, PR, pre. Baba agad, bilisan niyo yan, baba agad. Uy, baba na agad, pre, baba agad, tol, baba lang, pre, ha. Bahay lang, tol, ha. Tapa tayo, likod, pre, angatin niyo nga, pre, angatin niyo legion, bilisan niyo. Angatin niyo legion, pre, angat. Angatin niyo po, legion, pre, pakiyo, boss. Kaya angat pa, tol, angat pa. Hanggang pasi pa. Okay, base mo. Yaw lang. Emis lang ako, emis lang. Yaw lang, mabase. Hindi lahat pre at 7, hindi lahat. Yaw lang, mabase. Nag-Toria, wala. Wala, bubo. Ito, Naging ko lang. 40, 50, 60, 70. Tara, tore, boss. Tore. Okay, base. Yaw lang, mabase. Okay, ikal. Hold lang base. Sabi pag okay na kaya. Okay na. Yeah. Tara, blue. Blue, babayan ng boss. Enen. Tol, enen. Wala ka, makalapit ko talaga. Enen, tol, enen. Gaya pamid, pre, pamid. Going mid, boss, going mid. Gaya, lo MP. Lempi, pre, lempi lang. Dito lang pa, boss. Hold lang. Wala, di nyo kita ko saan. Try Epen, boss, Epen. Taxi. Taxi daw, balik. Taxi, pre, taxi. Nag-abal tayo kayo, sayang, oh. Report lang, oh. Kaya taxi, pre, taxi. Tulak taxi, boss, taxi. Kaya diretso. Diretso, tol, taxi gate. Tikit lang, tol, taxi gate, oh. Kaya pasok agad, taxi, pasok agad. Person nyo na, pre, push. Taxi, boss, taxi. Kaya abante lang, palit pesto. Abante lang, walang babalik sa labas. O, tapalikod gate, pagbalik sila, tapalin yung gate. Tapal gate. Gate. Balik, pre, balik. O, di ba, ubos nyo pa? Yeah, base. Yeah, base. Nice one. Okay, bisa mo. Bisa. Pating. Sabi lang magawa ka na. Hold lang base. Okay, base. Okay na. Green. Tara, taxi, boss. Taxi. Rekta taxi, mga boss. Kuwakil na naghahabol. Kuwakil, mga boss. Kaya bandi taxi. Push. Linis agad, pre. Linis mo to. Linis, mga boss. Linis. O, likod tayo. Likod. Galing lawa to. Likod. Galing lawa gate. O, tapal pa unleash. Taxi gate. Gate po. Grass. Tapal pa taxi, grass. Tapal pa taxi, grass. Lapit sa grass, pre. Di kaya pa kanan gate. Kanan gate po. Right. Right. Pag gilid ng building. Okay, base. Okay, base po. Hold lang base. Recover lang po. Hold lang base. Recover lang. Okay na, tape. Lagay mo na ka sa macro mo yung G. O, tara, G. Tuloy, green. Tara, taxi, pre, taxi. Taxi, pre, taxi. Ignore yan, taxi na agad. Ignore yan, pre, taxi agad. Wait, pagod taxi. Okay, diretso. Sagad. O, balik tayo likod. Galing thermal. Balik thermal. Balik, likod, galing thermal. Likod. Ubus pa. Gilid ng building mapal. Gilid ng building. Gilid na pa ng building. Kalawa. Ubus pa. Big dick. Kalawa. Left nyo. Gate pa. Gate po. Kaya pa yan, pre, base na. Okay, base. Yeah, base po. Dumating Pilio tsaka midpoint. Clashing sila. Hold lang base.
Base ang po. Antayin lang base, pre, antayin lang base. Wait lang, wait lang. Wala pa kami team. Hold lang po. Okay, base ang pre, base ang. Wait lang, habulin tayo niyan, pre. Hold lang base, pre, hold lang base. Relax lang, pre. Okay, base ang po. Green. Lower track muna, makinig sa akin. Lower track. Ginagawa mo dyan, Bunmar. Lower track, pre. Lower track po. O, likod, tapal tayo likod, pre. Tapal likod, lubak, pre. Tapal tayo likod, lubak, pre. Tapal likod, lubak. Push nyo, lubak. Kamande, lubak. Wala na. Kamande, lubak. Disaster pa. Tapal pa, disaster. Lubak. Lubak, pre. Lubak pa. Pilyo pa. Lubak pa rin. Hawak pa, likod mo, pre. Okay, base pa. Base naman. Uy, Honcho, ang tagal namin sa base, ang ginagawa mo ron. Hold lang base, ha. Okay na. Tara, green. Tara, low track, pre, bilis, low track po. Low track, pre, ha. Padigi kayo, pre, dead end track. Dead end to, la. Wait lang ha. Okay, hold lang, pre, Okay na. Tara, green. Tara, low track, boss, low track po. Dead end track lang, boss. Ha. Ito, galing taxi, boss. Taxi gate, bilis. Taxi gate, kuha kills. Taxi gate, please. Kuha kills po. Taxi gate, pre. Lapit. Taxi gate. Tapal pa Tichi, ha. Kaya pa Tichi. Tichi. Gate. Taxi gate. Lapit. Taxi gate, reso po. No time tayo. Bilis. Taxi gate. Tulak po, taxi gate, pre. Taxi gate. Abante. Reso. Ano ba pagkatara? Lempi na. Running box po. Lempi. Lempi, boss. Barurot na lang, pre. Lempi. Please, lempi. Lempi, boss. Damage tayo lang eh. Abandon Lempi, boss. Yung Lempi, boss. Lempi po. F7. Okay, gawin mo tayo. Wait lang po. Lempi lang, boss. Lempi lang. Pakil mo na Lempi. Uy, pakil mo na Lempi. Hold lang. Uy, Lempi lang. Wait lang. Tutuloy kami. 78. Otra, may click na. Tower. Tower. 80. Tower. Kala ako, MA, Magic. May dumating na, may Apex sa, Sabay yung cartel. Oo nga, sayang. 90 na. Nice try. Nice. Top 2. Dati tayo top. Sa kills? Mga bull pa. Kung kanang ina ko saan lumalabas yung mga gago.